Þá ætlaði ég að leysa nokkuð dæmi. Find the country with the most unique letters. Við skulum bara opna aftur þarna data. Nei, það var ný... Nei, já, þetta var hér inn í data. Já, já. Þannig að hér ætla ég að segja hérna from countries, import, hér það ekki bara countries. Þetta var munið listin yfir löndin sem voru með. Þannig að þá ætlum við að segja, hvernig þetta bara prop in. Nú þetta bara að sé og það sem ætlum að taka hérna sé og við byrjum með þetta split line, svo ekki. Þetta var að fyrsta sem við gerum í gær. Kallum þetta rows. Þetta var sem við gerum í gær. Þess að tökum allar raðirnar í töflunni, splittum eftir þeim, eða finnum það með því að splitta línum. Og svo löbbum við gegnum allar raðirnar. Og segjum já, r. split á tab for r in row. Fáum bara þetta hérna. Við erum með prop 1 countries. Rós. Veitir það í idle, náttúrulega í flestum reitlum getið þið bara ítt upp til að fá síðustu skipun, en í idle getið þið valið línu sem að skipunum í og ítt og enter, þá afritast þannig hérna. Já, res, tökum bara fyrstu 10, þá sjáum við fáum aftur hérna. Við fáum lista af öllum röðunum og það er búið að splitta röðunum fyrir okkur. Núna getum við til dæmis bara svona til að sýna ykkur hvernig ég myndi nota map, svo ég vil nenni ekki hafa þessi bíl hérna allstaðar, út um allt. Þá get ég sagt hérna list map, þú getur sagt str.strip og ég get eða ekki útskipt fyrir ykkur af hverju ég get gert þetta fyrir að við erum búin að tala klasa. En ég get þess að sett inn klasafallið ströðu þess að nafnið á string-klasanum og strippin munið fallið sem að hreinsa allt og ég get beitt því á alla strengina í þessum hérna lista, r-split. Og af því að map skilur einhverjum yttir þetta sem ég hef engan áhuga á, ég vil fá lista, þá var ég að breyta hann um explicitly í lista. Og sjá að það búa hreins allt fyrir okkur. Ok, geymum þetta bara hér, þegar við þurfum hvort þeir alltaf að nota data, þá ætlum við bara að láta þetta reiknast út bara hver skipti sem við keyrum modulið. Ímyndum okkur að séum bara að fá enn data hérna. Okkur langar núna að vita er country with the most unique letters og bara sjáum við hérna ef við viljum fá countries og ég, það er alltaf lagi að ég búið til breyti hérna sem heitir countries hún mun þetta valda því að ég get ekki sótt countries hérna strengin sjálf sem ég þarf endur ekkert á halda
En köllum þetta bara CNT. Það svona, en það mun samt ekki konflikta af því að þetta inn í falli og falli býr til scope. Já, það var data, þá segir ég bara r af 0 for r in data. Þetta ég bara að sækja 0 stakið í öllum röðum. Þá ég komin með countries, það ekki rétt. She is not find. Ja, það að countries. Enda þetta. Ok, þannig við komum með öll löndin. Og já, ég vil fá það land sem er flesta uník stafi. Og þá bara gerum við nákvæmlega það sem við vorum að sýna sem sýndi ykkur á. Þá segir við hérna return max CNT, það sem að key er bara lambda x og það bara len set x. Já. Demokratik í Republic of the Congo. Þannig að segja að þetta er tölvöld innfaldar en það sem vorum að geta gert. Og það er líka tölvöld minni líkunum sem þú sagði að ég var að gera þetta í gær og ég var strax byrjuð að gera villur, jafnvel ég bara svona einföldi forriti að ég var hérna, veist, rugla bara saman breytunöfnum eitthvað. En það er miklu minna hægt á því þegar við erum með þetta. Find the country in Europe with the highest population. Ok. Það problem 2. Def prop 2. Og segjum bara að ég taki alltaf inn þetta data. Ég alltaf bara að fá hennan að splitta auðgögnin og þægilega auðgögnin. Já, notabene, ég búin að vera að fylgjast með þeim sem eru að vinna hérna í tímunum og rosalega mikið um það að það vera að kópera kóða inn í hérna inn í terminal og ég mælu með því, finni bara einhver leið til þess að keyra kóðan, ekki ég sætt ykkur við það því að það verður alveg ómögulegt að vinna verkefni tvö þannig að þessi að vinna. Þannig að það skiptir máli að eyða smá tími að finna gott setup og geta keyrt, þú veist eins og með idle, það rosalega það er að geta keyrt skjalið með því að íta bara á F5 og ég undar að það er eitthvað vissin í makkan með það en þið geti alltaf farið inn í run og run module og svo getið bara prentað út þeir testcase-in sem eru með og endilega verið bara með all testcase-in hérna, ekki verið að setja samar alltaf einn testcase-in inn í command-línu eða sem þetta inn í hérna replinu. Við erum bara með öll tilbúin þetta að vera neðan og prentið þau bara. Músiak er alveg sama um það. Þó að sé að prenta eitthvað út eða hvort þið sé að keira eitthvað test þegar hérna í skjálinu sjálfa. Það er alveg ykkur morað. Og svo að þið viljið taka þátt í keppni þá bara lagið það eftir, skiptir yngur máli. Mér sendið eins oft inn á Músiak hvað þau viljið. En já, svo að verið eitthvað gott setup. Og ekki bara að nota testin sem eru í hérna gefin í dæminu á Músiak, sem sagt í lýsingunum á dæminu, búið til fleiri testkeis, búið til 10 aukala, allavega. En já, hér er ég að finna landið í Evrópu sem er með highest population. Þannig að ég þarf aðeins að skoða gögnin mín. Þau eru hér. Það heitir data og skoða fyrstu 10. Ok, í 0. sæti er nafni á landinu, í 1. sæti er nafni á heimsálfunni.
Ok, hvernig getið fengið bara öll landin í svo gögnin sem eigum við um öll land sem eru bara í Evrópu? Við getum sagt bara R, for R in data, if, hvað? Right, if R er einnig eftir Europe. Nú erum við komin með Evrópu. Ég ætla ekki að printa. Okay, þá erum við komin með öll lönd sem eru í Europe. Ok, gott er. Highest population, þá getum við sagt hérna max pop er max yfir Europe og hvað getum við gert þetta? Ef ég segi max núna, bara yfir þetta, þá fæ ég bara landi sem eiginlega fyrst í stafrófsröðinni. Það fer að bera allt saman bara sem túplur eða sem lista. En ég vil segja hann hvernig það nú að bera saman. En ég vil að hann taki hverja röð fyrir sig og taki hraðastak 0, 1, 2, 3. Ekki það stakk, hún er, sjáum, gátum ekki breytt í integer af því að að prófum bara að gera það svona, sjáum við fyrst. Þetta samt stengir ennþá, sko. Europe R3 Æ já, er eitthvað annað þannig að það á eitthvað Já, gerum hérna R af 3 for R in data bara strengir Null, ett, tve, frir, hva det rett? Nú ég aldrei slessa. R Já. Takk fyrir þetta keyword argument að það var að key. Já. Núna ég að raða sem sagt eftir þessum streng. Hefði ég haldið. Já, sorry, það þetta hérna. Já, þannig að Sweden, sjá, kemur hérna fremst, en það af því að þeir eru með bara töluna 9 fremst. Það eru eina landi sem að, já, eitt af fáum sem eru með 9 fremst, en þú veist, það getur verið eitthvað annað land sem eru með 100 miljónir, en ekki bara 9 miljónir, en af því að þetta verið að byrja þetta saman sem strengi, þá er, sem sagt, er þetta búin saman eins og í stafrófsröð. Þannig að það sem við erum að gera er að breyta þessi í int, nema við þurfum náttúrulega að replacea kommur með ing, alveg eins og við gerum í gær. Þetta bara nákvæmlega sem við gerum í gær. Þá fáum við Russia, alveg eins og við fengum í gær og við viljum bara fá nafnið á landinu og það bara 0.
Það svo, þetta ennþá töluvert einfaldra heldur en við vorum að gera í gær. Sortal countries by population. Nú ætla ég að raða öllum löndunum í rétta röð meðan við population. Problem 3. Þetta getur gert í einni línu. Þetta getur sagt return d. Ætla heldur sortið d sem að key hvað? Ég get bara stólanum hérna ofan. Nákvæmlega sama key hérna. Tek bara það sem í þriðja sæti í hverri röð og skipti út kommum fyrir tómastrengin, breyti í integer og Python sér bara að raða dótunum fyrir mig. Þannig. Já, Kína hérna aftast af því að það með hæsta populationi og Ísland var hérna Já, Vatikan fremst með 801 íbú og ef við fá þetta í augur að röð þá getur annarkort sagt hérna mínus eða sagt reverse Vatikan neðst og Kína hérna efst. Þarna kom. Já, eða heimurinn efst og svo Kína, Indland og svo framvegis. Og ef við viljum bara fá við viljum bara fá nöfnin af löndunum, þá getum við sagt bara hérna R af R0 for R1 sorted data. Þá bara löndin sjálf í réttri röð. Og já, til þess að hafa ekki, það líka mjög góð regla í, bara þeir eru að forvita í hvaða forvitnum málum sem að hafa ekki ólanga línur, og þeim eigi alveg brjóta hluti niður í línur í fæða. Það sem að, ef leiðu opnir sviga, þá megi hafa indendið og línurnar eins og við viljið. Þannig að þetta búin að opna sviga, þá megi hafa þetta bara svona. Þetta til þeim. Það gott svona upp á lesanleika að gera að splitta þessu línur, ekki hafa einhverjar endalaust langar línur. Það óþolandi að lesa. Já, problem 3 og problem 4 eru þetta saman. Já, svo ég með önnur gögn hérna. Einhver staðar falinn, Marjón. Hér, inn í, já það inn í Raven held ég. Inn í Raven eitthvað svona músjökk. Þetta eitthvað gamalt út. Frá mér, þetta eitthvað hópurinn svo er fyrir að hitti fyrir eitthvað. Þetta bara eitthvað gögn sem það voru að skila. Þetta svo að listi úr músjökk sem að ég sé, sem segir bara hérna, númer og submission, hvenær því var submittað, team sem aldrei notað, nem sem bara eitthvað bull, svo hérna nafnið á þeim sem var að submitta, hvaða dæmið það var,
í hvaða máli sem alltaf Python og niðurstaðan. Sem hann byrjar alltaf á 0, af því músjökk. Þannig að ég var með eitthvað verkefni fyrir það. Já. Find the user of the most accepted submissions. Cool. Þannig að við þurfum að byrja það að imposta þetta, þetta heitir bara músjökk, þessi drengur. Drop. Ég ætla að from Raven import Moosejack. Þetta allt saman mjög vel. En ekki verið með þig lengur. Þetta er rétt. Við getum verið að beitt nákvæmlega sem aðferð á það og við verum með þetta hér. Við verum með þetta mrows er moosjack, kontur splitlines, mdata er mrows. Mdata, lítur hvernig út. Ok, þetta er bara nákvæmlega sama aðferð. Þetta var splitta líka tab. Já, það er í lagi. En, óþolandi að vera með eitthvað svona bull efst sem er ekki hluta gögnunum. Hvað gerum við þá? Við erum bara ekki að fá efstu línuna. Sem bara einn típundur hérna. Það er splittu línunum, þar sem ég bara vil fá alla línunar, en ég hendur tvistu. Hjalti. Þú er þessi ætlar þeim eiginlega gætt að þú prentar of mikið út, þá verður bara skilin ónóttæg. Þannig að það endur þessum bara. Ok, þá er það, þá erum við bara að koma með gögn. Já, hvað var í beðinu? Find the user with the most accepted submission. Ok, hvað haldið það að sé? Já, það verður eftir hvað við ætlum að gera, en ég ætla bara að finna þetta. Bara mér er alveg sama um hvað það dæma var að skila. Ég er bara, veist, ef hann fekk acceptin, þið er líka sama hvort hann fekk acceptin sko, fyrir sama dæmi oft. Brá. Hvað dettur ykkur þá í hug? Hvað séu? Dictionary, já. Það er alls ekki vitlausum mynd. Þá getum við sagt hérna, já, við þurfum fyrst náttúrulega að filtra út alla sem voru accepted. Þannig hvernig lítið það út? Já, það byrja náttúrulega á 0, þannig við getum bara að checka hvort það endi á accepted. Þannig að aftasta sellan á innihalda end á accepted. Þannig að hérna getum við sagt bara ACC er R for R in data. Nei, hérna fór enn d, segi ég, if d að mínus einum ends with accepted. Það við viljum eitthvað vinna með. Gögnin, þú veist eins og ég ætl, til þess að langa bara að vinna núna með hérna, það sem að kemur út af problem 5, þá segi ég bara res hér eftir problem 5. Keyrið þetta upp í skil, þannig að þetta er náttúrulega að feila þetta hart. Ends with. Já, ekki D mínus einn, R mínus einn, fyrir ekki. R. Sjá, já, row for row in D, if þetta row endar með accepted. Endar, já,
ef þetta ró síðasta stakki í því sem strengur endar á strengnum accepted. Það getur skoðið hérna res, tökum fyrstu 10 stökin og þetta alltaf accepted lausnir. Og já, nú vil ég sko, nú geti fiskar nefndunum út af þessu af því að ég sagði, mér alveg sama hvaða dæmið voru að leysa eða hérna, kortir voru að leysa sama dæmi oft, eitthvað svo leys ég vil bara fá í rauninni bara svona eitthvað svona hæskur Na, þá geti ég sagt hérna studs sem alltaf listi yfir stúdum það heitir alltaf studs og segir bara r af 0 for r-in a sem sé það ég örgulega að fá nei, r af 0, það ekki 0 það 0, 1, 2 en maður sjá að það hérna Það byrjar alltaf eitthvað nefn rót. Þannig hvernig getum við fengið bara setna stakki? Eða sem sagt, fengið allt sem fyrir aftan nefn. Og nótum enni að það þarf ekki að vera nefn. Ef ég skil einn dæmi, það stendur einnig að ken. Það getum ekki gert ráð fyrir þetta séu bara alltaf fjóri eða þrý stafir en það frist. Split og bil, já, eða bara einfalda að splitta. Ég get garantir ykkur það, að notunarafnum mun aldrei inn held að bil. En já, þannig að við getum bara sagt hérna r2.split. Það mun skila okkur lista, ég vil bara fá aftast stæki í honum. Eða fyrst, við ráðið mínusn eru optional. Það er ekki fyndi. Annarkvort, fyrsta stæki sem annar stæki eða aftast. Hér sjáum við að hér eru komin lista ég er alltaf sem að skila já ok þannig að hérna eru við komin í sama vandamál og wordcount eða ekki með Raven þannig að ég get nota dictionary en hvað einfaldara einfaldasta sem ég get gert Nota counter, aha. The most common pill. Smári G. 29 accept. Þannig að já, ég get skilað counter most common hit null við viljum hafa þetta svona það fáum við bara smári ekki ef við viljum fá notunarafni af þess af því að most common skila lista þá vil ég sækja fyrsta stæki í listanum og ég vil sækja fyrra stæki úr tópunni Þetta áhugast að sjá hver eru skilum bara hæsti 5 eða eitthvað. Arnar Unnar. Og já, vissi það. Já, hérna það, þá sjáum við þetta. Þetta var ekki flókið. En segjum sem svo að ég vilji hérna segjum að ég hafi áhuga því að vita hvaða dæmi hver nefndi listi Nefnum að nú er alveg sama hvort hann hafi fengið accepted fyrir það 10 sem ég vil bara fá ef hann fekk accepted fyrir það þá vil ég fá sem sagt bara lista eða fá bara dictionary með notnarafni og svo bara lista eða mengi eða hvað sem ég eitthvað collection yfir öll þau dæmi sem að þeir hafa leist
Hvernig geti ég gert það? Hvernig þetta bara problem 6, sem það reyndar ekki problem 6. Ok, accepted hlutin alveg eins. Vistu, við viljum filtra allt út sem accepted, þannig að það er í góða lagi. Byrjum aðeins á það returna því bara. Komum fyrstu 10 strik. Ok, þannig að við viljum fá hérna númer á dæminu sem hérna. Það 4, 6 hérna. Og við viljum sem sagt í rauninni splitta eftir notendum, þá viljum við hérna setja inn þau dæmi sem að hver nemandi hefur leyst. Ok, þannig að við viljum í rauninni bara loopa yfir accepted. Og við viljum vera með eitthvað dictionary til þess að halda utanum hvað hver nemandi búin að leysa. Þannig að hvernig þetta bara solved er bara tómt dictionary. Þannig að þá tekum við stúdentinn eða nemandinn er sem sagt þessi hérna öll, er þetta hér sem að heitir ekki R lengur, heitir Ró, þannig að þetta er bara nákvæmlega samvegjur við aðan. Í sæti nr. 2 þá þurfum við að splitta því, taka seinna stæki. Það er nemandinn. Og þá þurfum við að tekka if stud in solved. Þá ætlum við sem solved af stud eitthvað. Getum við ekki gert eitthvað þægilega en þetta? Hvað vorum við með að læra rétta til þess að losna þetta hérna? Tekka hvort það líkið sé í dictionary. Ef hann er ekki til, þá ætlum ég að búa hann til, svo ætlum ég að fara að nota hann. Default dictionary. Þú getur innfallega sagt bara þetta er default dict af hverju, ætlum við að hafa lista. Það er alltaf lagi að hafa lista sko, en hvað var það sem var óhentugt við það? Við veitum að sumir getur hafa sendt inn accepted lausni samandæmin oftar en einu sinni þegi. En við verum bara að telja það einu sinni. Þannig að set. Þannig að nú getum við einhverjum sagt solved hjá þessum student at já, svo þurfum við að vita í hvað 0, 1, 2, 3. Ok. Þannig að það er ró á þremur sem inni heldur ró á þremur sem inni heldur hérna hvað er númerið á dæminu og svo við törnum við bara hérna solved. Tökum við það res, spurðum við Sigurdur L15. Hann veist ekki neitt. Það hljómar ekki vel. Já. Það er ekki 2D í Sigurður. Já, þannig að hann leist í þessi dæmi. Arnar A. Bergvin 15, þurfum hann bara. Bergvin 15. Skoðum bara res, og við þetta út. Já, svo bjóðum til náttúrulega það sem ég var að leita að hann, sem tómt mengi. En já, finnst ykkur þetta ekki þægilegt? Ok, segjum svo að ég vilji prenta út lista
yfir alla nemendurna í námskeiðinu og ég vil prenta þess að þá sem maður listu flest dæmi fyrst. Hvað ætti ég að gera þá? Hvað myndi ég að gera? For s in for student comma solved stud comma solved in res.items það var til að fá item út úr digninu það var items þá fáum við fyrst hérna fyrst þá fáum við tuplur fyrrastaki er key og setnastaki er value nema nú kemur þetta bara einhver random röð af því að Python notar hashset hashmap segi ég þá hlutin ekkert inn í ákveðinu röð ekkert sem stakkum við frá því að kalla bara sortir og ég segi ég vil að keyin minn verði fyrir hvert og eitt stak hérna þá ætla ég að taka setnastakið sem er þá valjúið og þá verði len það Nei, svona. Nefnir það bara virkar ekki neitt. Já, len x, nei. Sorry. Hvað x hérna? Þetta notar benni hefði engin áhrif. Þetta brentast út bara í random röð. Hvað er x? Hvað sérðu? Nei, það bæði, það tuplan, af því að res.items bara listi á tuplum, hér ég að unpakka tuplanum, en það ekkert gert hérna sjálfkrafa fyrir mig. Þannig að hér var ég bara að segja len tuplan, sem alltaf tveir, þannig að það engin áhrif, það kom tveir út öllum. Þannig að ég vil fá len x af ein, ég vil þess að fá stærðin á menginu, sem setnastaki í tuplunni. Þá sjáum við það. Og þú veist, já, ég nenni ekki að fá þetta með eitthvað svona í einhverju random röð, þá geti ég líka satt hérna sorted solved til þess að fá bara hérna listan rétt í röð og ég vil ekki fá hérna slaufisjön og allt í kring, þá geti ég sagt bara hérna comma join sorted solved og ég vil fá þetta í öfru röð, hérna, reverse, þú trú. Það er ennig að skrifa fyrir hennar nýja leginu, þá segja mínuslegin hérna. Sjóðu þetta. Það var svona rebela sem að lista ekki dæmi 0, sko, þegar það gildi 0%. Já, svo reyndar stundum, þess að geta verið stundum með þessum. Ef við vil fá, ok, segjum við þið gert hérna reversed. Ég ætla bara að færa þetta hérna yfir í skrána því þetta er alveg stórt. Stundum lendum við því að segjum að ég vil fá hérna, fá því, og veist ég vil fá bara standardleiðin sem við myndum kannski búast við eða við viljum fá þá sem að leistu flest dæmin efst og svo búist raða niður en ég vil fá þá sem að leistu jafnmörg dæmi, ég vil að þeir séu bara í stafrásöð þannig ok, þá ég myndum okkur, ok, við vorum að læra þetta á þann við gerum hérna reverse, ég eftir true og við skilum hérna tuplu og segjum hérna fyrra stakki er sem sagt, já, fyrra það sem fyrra sem ætlum að byrja saman við er fjöldi dæma sem var leist og setna sem það byrja við er bara x af 0 sem er nafnið á nefnandana. Til aðeim, kynum við þetta. Ok, allt rétt hérna allan að þetta kom allt í rétt röð. En þá sjáum við að hérna gerist ykkur leiðalegt. Öll nöfnin komu líka öfug. Það reversar öll drastinu. Það reversar ekki bara fyrra.
Það eru tvær leiðir til þess að leysa þetta. Annars vegar getum við raðað tvisvar. Við gætum raðað öllum listanum fyrst eftir stafrófsröð. Þetta það sem að heitir, af því að Python notar það sem heitir stable sort, þeir sem eru búin að fara reiknirit vita hvað það er. Af því er bara að hann skemmir ekki röðuna því sem að kom inn fyrir. Þannig að ef að sagt, tvö stök hafa sama gildi, þá halda þau sömu röð þegar búið er að raða listanum, sem sagt relativ röð. Þannig að ef að A kom undan í listanum, A kom fyrir listanum en B, þá mun A ennþá vera undan B í listanum. Þannig að við getum fyrst raðað öllum listanum eftir nafni og svo raðað öll lengd. Sem sagt nafni í réttri röð, lengd í öfri röð. Eða þau getur notað smá tricks og þau getur bara sett þetta mínus og lengdina en allt heitt bara sleftir í vers. Það svona pínu tricks. En það virkar. Svo að þetta í stafrófsröð en þetta í öfri röð. Getur í vörsvörum að því að setja mínus á, nei, ég get ekki það, af því að mínus strengur bara, þú veist, bara syntaxvilla. Ekki syntaxvilla, en veist, það bara operatorvilla, við vitum ekki. Hann veit ekkert hvað júnar í mínus fyrir streng til þess. Já, alltaf sátt við þetta? Einhverjar spurningar? Ekki allir mjög impressed hvað sortið er gott í Python. Þetta er alveg, það er alveg ótrúlega þægilegt að vinna með gögn í Python. Það er hérna, við höfum bæði öflug á datastruktúra, við höfum öflug föll sem að fylgja þeim og það er líka svo auðvitað að flakka milli datastruktúra. Svo þú veist, ég get verið hent hlut í sett eins og hérna áðan, bara til þess að ég væri ekki að fá saman hlutin tvis og svo getur bara breytt hún aftur í lista þegar ég búin að því. Þá er mér alveg sama, þá veit ég að ég búin að fara í gegnum hérna, verkefnin, ég þarf ekki að bæta fleira við, þá getur bara breytt þessi lista og þá getur ég unnið með hann í vaxandi röð með vægi verkefna.